Meic kaguayna ta mi tuang channel khou riulou da re. Asai May tarik 13 kum 2026. The Gaanphiu Mail, Tamenglong local newspaper king nsam da kho. Tamenglong, May tarik 12. International Nurses Day kum 2026 District Hospital Tamenglong khou Our Nurses, Our Future, Empower Nurses, Save Life twmei theme khou tatkei kan the. International Nurses Day mung khou tei Doctor Machachungliu, CMO Tamenglong rui chief guest swlou kan e khatni Doctor Francis Daimei, Medical Superintendent, District Hospital Tamenglong rui guest of honour swlou kan e. Program tei cake cutting swna kahouh kan e kumna lamp lighting swna District Hospital Tamenglong khou taanc bammei nurse guay rui plates laalou kan e. International Nurses Day kum 2026 mung khou tei 6 Assam Rifle Tamenglong khou taanv sw bammei nurse khatni doctor nunc ni kazauhlou kan e. Program khou tei healthcare system gay mbu thau nimei hei nurse nunc tuang leadership role daina kage naimei tei sa ndauh kan e. International Nurses Day mung khou tei District Hospital Tamenglong staff nunc rui nurse nunc tuang katpatmei khatni lungning gutna taanv taanc bammei khang ta thuanckumei ndauh kan e. Imphal, May tarik 12. Manipur Chief Minister Yumnam Khemchand Singh rui Churachandpur District kai khang plan sw bammei lungc khou Kuki Inpi Manipur rui kai mak khang tithay kan the. KIM tuang statement khou tei Churachandpur tuang public guay ta alam lana kai nuhmei luan nai pu khou rui kai khang sa kan e. Lwmnuhmei cham theilayna Chief Minister rui Churachandpur District khou May tarik 15 nung kai khang plan sw bam tuang e twna sa kan e. KIM rui Wednesday nung statement tiipat kanmei khou Churachandpur, Kangpokpi khatni Tengnoupal District khou situation gay makna bammei zaeng rui Chief Minister kai tuang nai e thei law and order situation hei nai kudat bam nuh e twna sa kan e. Tamenglong, May tarik 12. Canara Bank Tamenglong Branch tuang Assistant Manager Kanpat Lungcgaengmei rui MPSC examination kum 2022 khou zauckauh guang kanmei khou Canara Bank Tamenglong rui kakhang felicitation cum farewell program silou kan the. Kanpat Lungcgaengmei rui MPSC exam khou tei ST category tuang swna rank 11 khou guang kan tuang e. Felicitation cum farewell program khou tei Kachamthai Pheiga Gaengmei, Chief Executive Officer, ADC Tamenglong rui chief guest swlou kan e khatni D Meidinbui, SDO, BDO Tamenglong rui guest of honour kumna Guikhanliu Malingmei rui kamung tei host swlou kan e. Kamung khou tei Canara Bank Tamenglong rui Kanpat Lungcgaengmei khang citation tiilou kan e khatni Kanpat Lung rui Canara Bank ta thuanckumei lat salou kan e. Khatni Kanpat Lung kai kaikhutmei biak thangc rui ni thuanckumei lat salou kan e. Kanpat Lungcgaengmei rui MPSC exam khou zauckauh guang kanmei khou Tontang Canara Bank Manager rui thuanckumei khatni neihlamei sa ndauh kan e khatni katuang hu duan khou gay mbumei laatow kandiu khang ni kadi kalou kan e. Tamenglong, May tarik 12. Civil Society Organisation Tamenglong rui May kum 2026 tuang NFSA allocation transport contractor ta phungcguang khang demand swna chang 5 ultimatum khang tii kan the kumna Department of Consumer Affairs, Food and Public Distribution, Manipur tuang director khou transport contractors ta action laalou khang petition Deputy Commissioner Tamenglong khou tii kalalou kan the. May tarik 12 khou rui chak kahouhna May tarik 16 kum 2026 nganv lungc khou NFSA allocation tei tiipat mak ge thei National Highway 37 khou puatchai phungmei gari guay ta May tarik 17 kum 2026 khou rui kahouhna thing puni the twna tithay kan the. CSO Tamenglong rui public khatni concern authority guay khou tithay kanmei statement khou tei Tamei, Nungba khatni Tamenglong constituencies tuang transport contractors Soraisam Gobind rui May kum 2026 NFSA napsam hei tiipat khang tithaylou kan sini asei nganvna beneficiaries nunc khang tiipat makna bam the twna sa kan e. New Delhi, May tarik 12. National Testing Agency rui Government of India tuang nunamei lana tiipat kanmei notice theilayna NEET kum 2026 examination May tarik 3 kum 2026 khou tatkei kanmei tei cancel sw the twna tithay kan the. Kumna exam reconduct sw dat nimei tingmik nunc tei NTA rui zaihmei lungc khou tithay dat puni twna sa kan the. NEET kum 2026 examination cancel sw kanmei rui medical aspirants mansei lakh lakhs ta tii kabiulou bam the. NTA rui tithay kanmei NEET kum 2026 exam tatkei kanmei tei controversy asak nai the, mi tei rui online khou mansei azuh rui lungh puakmei mbuna bammei lungc khou cancel sw kan tuang e. National Medical Entrance Exam tatkei kanmei khou tei controversies naina bammei lam khou hei investigation tatkei bam the twna sa kan e. Mi da khou NTA rui thu paper leak swmei latkang swna thu sinsw kan mak ge tiki cham azuh khou paper leak swmei cham hei patkei kan tuang e. NTA rui exam khou tei malpractice link swmei report naimei lat bam sa kan e. Lwmnuhmei cham theilayna Rajasthan khou NEET paper leak swmei cham nai kan tuang e kumna Special Operation Group rui investigation hei tatkeina bam e. NEET exam khou nchamna lak chuihna pungu mbu rui appear sw kan tuang e. Paper leak lam khou opposition leader nunc rui ni government ta pian makmei ndauh gay kan the. Kumna Gen Z nunc rui lungh puakmei mbu kuna bam the. Nchamna azuh rui tingkum kanei kaganv gutna kathaina tatkeina thaloumei exam akumhna chiuna cancel sw bam tuang cho twna ni than gay kan e. Tamenglong, May tarik 12. Tamenglong College khou reyliangmei swna Universal Electronics Training Kit sinswna electronics gadgets sinmei thiak khou hands on training program Ministry of Education, Government of India rui sponsor swna tatkei kahouh kan the. Hands on training program tei May tarik 11 khou rui kahouh kan tuang e. Kumna May tarik 15 kum 2026 nganv tatkei puni twna Tamenglong College tuang social media handle khou hi kan e. Mi tuang training tei IIT Madras thangc rui experts engineers Chennai guang bam e kumna kaniw rui modern technology tuang electronic gadgets sinswmei thiak practical training tiilouna bam e. Mi hei nchamna nunc rui laatow luai makmei kadaw chamei akhat re. Tamenglong tingnai luan, Maliangbu tarik 13 kum 2026. Lauthuan muak nai e, kalan neih nai e, tingzin muak nai e, zingbangc tingrey nai e. Maliangbu tarik 14 kum 2026. Lauthuan kalan tingrey nai e, tingzin muak nai e, zingbangc tingrey nai e. Meic kaguayna kingchuina kingloumei khang ta thuanc kumei ndauh e. Asai khang thu cham hei khou rui ngalou the. Nthuan khwang ruh makhai keimei ganv rui king nchamh dalou kho. Thuanc ku the.